Agam, inuli na ni pa di sa container. Ay, doon naman si Agam. Napunta daw di sa container. Tamaharok lamang kita. Uyug-uyugon mo naman na nangyari ini. What? Dahil na ini makasubli naman si Pade. Tultulan na nangyaring wara sulukdo na duwa. Para sa pa, uyug-uyugon mo baga iyang Pade. Ano man na nangyari ang Pade sa imo? Sabi ko na niya kung atamanon ang mga pigsusurubli. Nataarog ka, ano naman sana iyan? Minalibong ang payo ko naman. Isus na pangyari, kaso sa supala dahil mo na inuli. Sabi mo na putol. Uyug-uyugon mo baga niya ako palisigi na. Salidahan mo na sa nabaga. Dahil man nga ako padikikwartang pansalida. Uyug-uyugon mo bagang itatalama. Ngunya naman, huli na naman. So container na bata tigaharukan ko ni. Dahil nang iba-iba kan duwang container. Wara ng mga lukdo. Horolbot pa. Nagkaparasa pa. Uyug-uyugon mo baga yan. Jesus Maria Joseph, ano nang pangyari? Mala naman baga subalde. Huli subalde na sinubli niya. Tultulan. Subalde. Nguna nindukan okay. Okay na okay. Burbot lain nindukon okay ini. Baka hulbot naman. Tultulan. Maarukan mo baga ini? Anarog ka ining balde? Kundi mo ini ipakirilo, ipabakal na duman sa mga parabute. Para bakal, ha? Ikapade talaga, ako nagugulo-gulo na ako sa imo Pade. Sige mo sana ang suble. Pero ano nangyayari? Reroute mo. Isus na pangyari. Tama sa imo, pasublion, sakaw. Ano kung magkaruluyan? At least lamang barato, sakaw. Uyug-uyug mong balde ini. Maharukan mo baga ini? Suplanggana, pinarasa mo. Ngunya naman sa container, subalde, uyug-uyugon mong gabot na sa nang gamit digde, muya mo na sa nang diskrusuhon, isaw totally damaged, uyug-uyugon mong daing bagyo pero totally damaged, anong nangyari? Isus matawang kita kay ni ka-assistensya, na dahil bang kikalamidan, nagkarulbot sa mga gamit ko digdi sa haraw, uyug-uyugon mo baga ang Pade? Ay, pangyari, sutsunilas naman, ultimong sinubli sa kuya, kasubago pa sa nananggan. Pinaratog, kanasing kog. Nalabot ko niya ako pati kunasing kog ka. Palitan mo lamang at sinilas nan. Taray na nga di akong iba-ibay kaya. Paano man ako nagpupuro para serman kung saan? Dahil maniniman si palikot konsensya. Bala ka daw pala sa buhay mo. Ano naman, para destruso ang tawong iniya. What? Ay, burban tayo nindun si Padita. Baka kung di ako makapugol, iwaras-iwas ko bahala ka na. Dahil pa kita na mamaw, puro na sa nakonsumisyon naman ang takuyang namamatay. Ay, bahala ka dyan Pade. Tentasyon.